Helo a chroeso nôl I Label Deg. Heddi, dyn ni'n mynd I weld pethau nes I prynu o Depop. Dwi'n mynd I roi nhw at ei gilydd a dwi'n mynd I wneud cwbl o gwisgoedd eraill fyd. A dyn ni tu allan oherwydd mae'n diwrnod braf a unwaith. So dwi'n sori am y adar yn y cefndir. Yn gynta, ges i'r het yma sydd o Urban Outfitters ond o Depop. A dwi'n caru fe. Dwi'n hoffi'r ffaith bod e'n ffitio'n rili dda ar fy mhen a dim fel beanie. Ond dwi'n hoffi beanies fyd. Oedd hyn werth yr arian. Amazing. Amazing. Nesa, nes I gael y joggers yma. Maen nhw fel cargo joggers yn oren o misguided gyda'r label dal arno. Oedd rhain yn mor rhad fyd. Ond nhw ddim I gael ar misguided ragor, felly o'n i'n hapus iawn nes I ffind ar ein. Nesa mae'r jumper yma. Mae hyn yn rhan o collection ar ASOS, sef Collusion, sef brand gall ferched a bechgyn gwisgo a mae'n ffitio pawb. Dwi'n edrych ymlaen I roi nhw arno. Oce. Dych chi'n gallu gweld het fi? Ie, oce. Felly. Oce. Yr pethau dwi'n edrych am mewn gwisg pan dwi'n prynu o Depop o llefydd ar-lein yw, ydw e'n werth y pris? Ie. Mae'r brandiau yma yn gallu bod mor drud, felly y bargen ges I am Rhan. Waw. Dwi'n meddwl oedd y 3 peth o dan 25 pint. A mae joggers ar ei hun yn gallu bod yn fwy na 20 pint. Felly, amazing. Y peth arall yw ydy'r quality yn dda. Oedd unrhyw steins neu gallwch chi gweld bod wedi cael ei gwisgo o'r flaen. Na. A dwi ddim yn meindio os dych chi'n gallu gweld, ond ma' nhw bron heb cael ei gwisgo. Dych chi'n gwybod pan maen nhw'n dal yn fel fluffy ar tu fewn. Amazing. Oce, nawr dwi'n mynd I steilio'r joggers. Oce. Achos mae fe'n diwrnod neis heddi, nes I just steilio hwn dy Crys, cool, gwyn sydd dy fi. Dwi'n meddwl oedd e fel 2 bint o ASOS neu ar y sale yn rhywle, felly gallwch chi wneud y gwisg yma yn hawdd. Dwi'n meddwl bod yr oren a'r gwyn yn mynd yn grêt gyda'i gilydd. A mae'r joggers yma yn dda achos mae hyn fod I fod yn crop top, ond gallwch chi tynnu rhain lan a maen nhw dal yn edrych yn really cool yn high-waisted. Nesa. Okay. Okay, nes I just ffindio rhywbeth arall oren oherwydd o'n i'n meddwl oedd yn edrych yn rili neis gyda'r jumper. Oedd dy fi'r ffrog oren yma am spell. Mae fe o'r un brand o ASOS o Collusion. Dwi ddim yn gwisgo nhw llawer. Felly dwi wedi gweld yn anodd I steilio hyn am spell. Ond dwi'n hoffi'r jumper yn mynd gyda'r ffrog am ryw reswm achos mae'n edrych just fel sgert. A dwi'n credu dwi wedi rhoi steil fy hun arno fe. Dwi'n meddwl bod yr het yn mynd fyd. Ie. Dwi'n hoffi fe. Felly, mae Depop yn pasio'r prawf a bysau'n prynu oddi wrtho fe eto. Dwi yn rhoi tip I chi I trio prynu gwisg cyfan yn lle pethau dych chi just yn hoffi. Oherwydd dwi wedi mynd lawr y trywydd yna a dyna pam, dyna sut nes I cael y ffroc ma. Oherwydd nes I just ddim meddwl amdano fe gymaint. Ond, yn dweud hynny, edrych ar y gwisg ma.
Diolch a gobeithio wneud chi joio.